Ini namanya pohon pecut kuda. Haya, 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 haya. Bunga daun pecut kuda itu berwarna keunguan dan kecil-kecil seperti ini nih teman-teman. Disebut daun pecut kuda karena bunganya mirip dengan pecutan kuda. Pasti banyak lihat di kebun-kebun ya, dan dikasih makanan kambing. Padahal ini banyak banget manfaatnya loh teman-teman. Jadi aku dulu tahu daun pecut kuda karena sakit amandel. Dulu aku tuh sering banget sakit tenggorokan. Radang amandel, selalu demam hampir setiap bulan ketika makan makanan yang tidak sehat. Misalnya es-es yang berwarna ataupun yang dicampur dengan gula buatan. Lalu datanglah aku ke dokter spesialis THT dan ditemukan bahwa amandelku meradang. Sudah sampai T3, T4. Pada waktu itu aku sering banget diresepin antibiotik, anti radang untuk meredakan radang tenggorokan ini nih teman-teman. Nah, karena aku sering banget demam, maka dokter spesialis THT menyarankan aku untuk operasi amandel biar nggak terus-menerus radang tenggorokan ya. Namun, saat aku bercerita ke nenekku untuk operasi, malah disarankan untuk mengkonsumsi daun pecut kuda. Syukurnya setelah rutin mengkonsumsi daun pecut kuda dalam waktu 3-4 hari secara rutin, radang amandelku itu berkurang dan akhirnya aku tidak menjalani operasi. Ternyata daun pecut kuda secara alami dapat memerangi bakteri-bakteri penyebab radang tenggorokan maupun infeksi saluran pernafasan atas. Terutama seperti batuk, pilek, radang tenggorokan. Bahkan daun pecut kuda juga bermanfaat untuk memerangi bakteri penyebab keputihan pada wanita. Caranya gimana? Nah, jadi teman-teman tinggal ambil 9-13 daun pecut kuda segar. Sebagai tanaman obat-obatan, pecut kuda juga bagus sebagai penghias dan penghijau rumah loh. Nah, cara memperbanyaknya pun sangat gampang sekali karena tanaman ini tahan dengan panas. Jadi teman-teman tinggal mengambil biji kering dari pecut kuda seperti ini. Ini biji daun pecut kuda yang sudah kering tinggal disebar di tanah dan rajin disiram. Nanti dia akan tumbuh sendiri. Nah, okay. Ini tinggal teman-teman seduh dari 2 cangkir air menjadi 1,5 cangkir air. Untuk nyeri tenggorokan, batuk maupun radang amandel serta infeksi saluran pernafasan atas, bahkan keputihan nih, teman-teman bisa mengkonsumsi sehari sebanyak 2-3 kali dalam jangka waktu 3-5 hari nih teman-teman. Radang amandel akan terjadi ketika tonsil di area tenggorokan teman-teman membesar. Rasanya gimana? Rasanya hambar, tidak ada pahit-pahitnya. Nah, kalau pengen rasa agak manis-manis, teman-teman bisa tambahkan dengan madu ya, jangan gula pasir. Bukan dokter yang bertanggung jawab menjaga kesehatanmu, tapi dimulai dari diri sendiri. Dan kalau teman-teman ada pertanyaan atau ada yang ingin informasi kesehatan lain, jangan lupa subscribe dan komentar di bawah ya. Dan dari teman-teman, see you di video lanjutannya. Bye-bye.